Sebagai umat Islam tentunya merasa bersyukur karena kembali dipertemukan dengan bulan Ramadan nang memiliki banyak kelebihan dari bulan lainnya. Sebagian dari hikmah puasa jua adalah meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini disampaikan wayah kultum Ramadan di Jeddah Terawih malam ke-12 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Hasbunallah wa Ni'mal Wakil Banjarmasin, malam Jumat 21 Maret 2024. Sebagai umat Islam, tentunya merasa bersyukur karena kembali dipertemukan dengan bulan Ramadan yang memiliki banyak kelebihan dari bulan lainnya. Puasa di bulan Ramadan kada hanya menahan lapar wan haus, tetapi jua memperbaiki diri. Sebagian dari hikmah puasa adalah meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wan menempa diri di bulan suci Ramadan, sehingga seseorang nang berpuasa maka akan mudah baginya untuk menghindarkan diri dari perbuatan tercela atau perbuatan wan perkataan nang kada baik. Takwa adalah sebaik-baiknya bekal wan menjadi jalan keluar ketika seseorang berada dalam kesulitan wan jalan menuju ketenangan. Ini disampaikan Ustadz Riza Ahmad Rifani, S.Pd., wayah kultum Ramadan di Jeddah Tarawih malam ke-12 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Hasbunallahu wa Ni'mal Wakil Banjarmasin di Jalan Pangeran Antasari, Gang Hasanuddin, Banjarmasin Tengah, malam Jumat 21 Maret 2024. Kita dapat meraih predikat takwa dan menghidupkan kembali hati-hati kita atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara ayat yang mengajarkan kepada kita untuk dapat meraih predikat takwa adalah disebutkan dalam sebuah ayat, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra," yakni mereka yang berinfak dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Sebagaimana yang kita ketahui, sebagian para ulama juga menyebutkan bahwasanya sedekah yang diberikan oleh seorang hamba, ia tidak hanya dilihat dari nominalnya saja, akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat persentase dari sedekah tersebut. Taruhlah seandainya ada seorang pelajar yang ia diberikan uang saku oleh kedua orang tuanya sebesar 10.000, maka ia kemudian berinfak 1.000 rupiah saja. Mungkin angkanya masih begitu kecil, akan tetapi di sisi Allah bisa berlipat ganda. Ustadz Riza Ahmad Rifani meminta pada jamaah, selain menjalankan puasa di bulan Ramadan nang penuh berkah ini, diminta pula untuk memperbanyak sedekah. Karena salah satu amalan nang sangat dianjurkan selawas bulan Ramadan adalah sedekah. Ustadz Riza Ahmad Rifani menyatakan bersedekah memiliki banyak manfaat karena membawa berkah bagi nang melakukannya dengan ketulusan wan kesungguhan hati. Allah Subhanahu wa Ta'ala laksana sebuah butir benih yang tumbuh menjadi tujuh bulir, yang masing-masing daripada 10 bulir tadi ia tumbuh menjadi 100 tangkai, sehingga kalau dikalkulasikan jumlahnya adalah 700 kali lipat. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menegaskan, "Wa'lam wallahu yudha'ifu liman yasha." Ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kuasa untuk melipatgandakan sedekah yang dimiliki, infak yang diberikan oleh seorang hamba. Maka ini menjadi sebuah pembelajaran, hadirin sekalian. Bulan Ramadan adalah bulan di mana kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang punya momentum, punya ajang untuk menghidupkan kembali diri-diri kita. Atau mun ada bahasa viralnya kekanakan wahini itu, Pak, rugi dong, rugi dong, itu tidak ada di dalam bulan Ramadan. Hanya ada amal ibadah yang terus-menerus berlipat ganda tanpa ada kerugian sedikit pun. Maka kita senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dihidupkan hati-hati kita di bulan yang penuh dengan keberkahan ini, dan dijadikan hati-hati kita adalah hati-hati yang senantiasa berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Ini yang dapat disampaikan. Semoga yang singkat ini bermanfaat.